Azul fell-awen. Anṣuf yes-wen tikkelt nniḍen ɣer tedwilt tatiknulujit. Ad nkemmel awal ɣef wayen i d-nebda yakan di tedwilt yezrin. S telqay ɣer usenfar CLDR, akken ad d-nessegzi d acu yellan daxel-is, d acu yettwaxedmen, d wacu ilaq ad t-nexdem. Akken ad nessifses, akken ad nessishel anekcum n teqbaylit ɣer ifecka merra n umaḍal. Ifecka merra n umaḍal. Mačči yal yiwen ad neẓdem ɣur-s i yiman-is, ala, nekkni ad nesseqdec asenfar-agi CLDR akken ad nessenɣes ddeqs n uxeddim ɣer zdat. Acku asenfar-agi d ucrik, cerken-t akk ifecka neɣ imaẓragen.